أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, гьанже нилъеде Рамазан моцӀ цӀикӀкӀун-цӀикӀкӀун гӀагарлъулеги бугелъулха. Щинав чиги гьедин цӀикӀкӀун-цӀикӀкӀун хӀадурлъулеги ватилеб Рамазан моцӀалда дандчӀвай гьабизе. Амма цо гӀамал буго, гьеб Рамазан моцӀалде жанире нилъ гьеб гӀамалгун цадахъ жанире инзего бегьулареб. Гьеб щиб гӀамал бугебали нилъеда бичӀчӀила аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, хӀадисаздасан. Имам АхӀмадица, радияллагьу гӀангьу, бицараб хӀадисалда Анас бин Малик абулев сахӀабияс, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго: «أمر النبي صلى الله عليه وسلم الناس بصوم يوم». Цо нухалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀадамазда амру гьабунила кӀал ккве абун. Ва аварагас лъазабунила, цохӀонигияс кӀал биччаге, дица изну кьун гурого. Ай, макьачӀу какги ахӀана, бакъги тӀерхьана, бугониги дица изну кьун гурого кӀал биччагейила абун. Гъодин кӀалги ккун, гьанже къасиялде бакъги тӀерхьана, макьачӀу какги ахӀана, цо-цо ккун, цо-цо ккун, байбихьанила рачӀинзе гӀадамал аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, я Аллагьасул Расул, дицаги кӀал ккун букӀана, кӀал биччазе изну букӀунищин абун. Гьанже рачӀа-рачӀаразе изнуги кьолеб букӀана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цо чи вачӀунев вуго, Аллагьасул Расул, цо кӀиго чӀужугӀадан йиго кӀал ккун йикӀарай. Духъаго жалго рачӀниги гъол нечолел руго, гъоз дудасан тӀалаб гьабулеб буго кӀал биччазе изну бугищин абун. Гъодин абураб мехалъ, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъов вуссанила гъозас, гъов чиясаса жаваб кьечӀила гъосе, вуцӀцӀухӀун чӀанила. КӀиабизеги гъос цӀехолеб буго Аллагьасул Расул, ай, гъосда рагӀичӀин ккунха асда, бичӀчӀичӀин ккун, Аллагьасул Расул, кӀиго чӀужугӀадан йиго кӀал ккун йикӀарай. Жалго духъаги рачӀизе нечон руго гъол, изну тӀалаб гьабулеб буго, кӀал биччазе изну бугищин абун. Жеги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вуцӀцӀун чӀолев вуго, жаваб кьечӀого. Лъабабизеги гъоб такрар гьабулеб буго гъов чияс. Гъодин лъабабизе абураб мехалъ, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «إنهما لم يصوما». Гьей кӀиего гӀаданалъ кӀал ккун букӀичӀин, кӀал биччазе ккананила абун. Гьеб мехалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «وكيف صام من ظل هذا اليوم يأكل لحوم الناس». КӀал ккураллъун кин рукӀунел гьел чи, тӀубараб къоялъ гӀадамазул гьан кваналел рукӀаралил абун. Гьедин батичӀони дуца гьей кӀияздаго амру гьабе, аварагас абуниги абе гьезда, жакъад кванараб жо лагӀин абила гьездайила абун. Гьанже гъов чи тӀадвуссун гъозухъеги ун, аварагас малъараб гьабун, гъоз цояй гӀаданалъги, кӀияксинги хадуб цогиялъги къватӀибе лагӀулеб буго биги гьанги жубараб жо. Гьанже авараг хадув, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьедулев вуго: «والذي نفسي بيده», дир нафс кодоб бугев Аллагьас гӀаги. Гьаб жакъад эз кванараб жо эзул ургьиб хутӀун букӀараб анани, «لأكلتهما النار», гьел къиямасеб къоялъ жужахӀалъ кваназе рукӀанилан абун. Щиб гьалъул магӀна, хириял диналъул вацал? Гъой кӀиего гӀадан йикӀун йиго кӀалги ккун гӀадамазда гъибат гьабулел. Гъибаталъ жибго кӀал, загьиралда шаргӀияб кӀал хвезабичӀонаниги, кӀалалъул кири тӀубанго хвезабула. Элъ нилъ гьаб Рамазан моцӀ тӀаде бачӀиналде, гьадинги гъибат гъоб хӀарамаб жо букӀин лъала нилъеда. Гъибаталдасан тавбу дудаги Аллагьасдаги гьоркьо тӀубан хутӀулеб букӀараб анани, цӀакъ бигьаяб суал буго. Гъибаталдасан тавбу букӀинзе кканани, тавбу Аллагьас къабул гьабизе кканани, цин дов дуца жиндасан гъибат гьабурав чи тӀаса лъугьин буго гьелъие нух, Аллагьас къабул гьабизе кканани. Гьединго цоги хӀадисалда, жиб бицараб Байгьакъияс, Ибну ГӀаббасидаса, радияллагьу гӀангьума, абулеб буго, аварагасул заманада, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, кӀиго чияс как банила, къадилги бакъанилги, кӀиявго кӀал ккунги вукӀанила. Гьанже кӀал, гъоб какги бан хадусала, аварагас нахъ рукӀарал чагӀихъал как балел, аварагас какги бан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, кӀиясдаго абулебго: «أعيدا وضوءكما وصلاتكما وأمضيا في صومكما». Нужеца кӀиязго нужер какичуриги цӀи гьабе. Нуж кӀиязго нужер какги цӀи гьабе. Нуж кӀал ккун ругелъул, кӀалги рагӀалде щвезабе, къасиялде щвезегӀан кӀал ккунги рукӀа нуж, амма гьелъул бакӀалда кӀалги бецӀейила абун. Гьанже аз гьикъулеб буго: «لم يا رسول الله؟» Щай, Аллагьасул Расул? «قد اغتبتما فلانا», абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щайгурелъул нужеца кӀиясго пуланав чиясда гъибат гьабуна жакъад. Гьединлъидал, хириял диналъул вацал, цинги Рамазан моцӀалда жанире иналдениги нилъеца цо кӀалалъ гуроха, цинги нилъеца рузмандаги бицана, гьал чӀумазги цохӀого цо килщазги гуро, ракӀ-ракӀалъ. Доб Рамазан моцӀалъ гъибат гьабизе лъугьанани, ва дица тавбу гурищ гьабун букӀара абун, дуда рекӀеда хъатӀулеб хӀалалъ, мун вигьулеб хӀалалъ, цо ракӀ-ракӀалъ тавбу гьабе гъибаталаса. КъотӀиги гьабе дица Рамазан моцӀалъ гъибат гьабичӀого тезе. Щайгурелъул, гьаб Рамазан моцӀалъул букӀа, хутӀараб цогидаб букӀа, бокьараб кӀалалъул кири хвезабулеб щуго гӀамаласан цояб гъибатги ккола. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиб бицараб Анас бину Маликица: «خمس خصال يفطرن الصائم». Щуго пиша бугила кӀал ккурав чиясул кӀал хвезабулел. Ай, гьалъие гӀалимзабаз баян кьолеб буго, кӀал ккурав чиясул кири хвезабулел. Цоги буго риваят: «وينقضن الوضوء», какичурги хвезабулел абун, щуго гӀамал бугила гьеб. Гьереси бицинги, гъибат гьабиги, мацӀ гьабиги, шагьваталдалъун балагьиги, гьересияб гьедиги. Гьанже гьадинги бугелъул, доб кӀалги ккун, гъибатги гьабун, гьалгощинал хӀадисалги рицун, цо ракӀалде щванани чиясда, дица гъибат гьабунаха, жакъа дир кӀалалъул кири хвезабуна ракӀ, гъосда бичӀчӀана гъоб, рекӀекълъана гъоб гъибат гьабияласан. Гьанже гъолъ дур кӀалалъул хвезабураб кири тӀадбуссунищ дуе дуца тавбу гьабунилан абун, гьелда тӀадги гӀалимзабаз нилъер ракӀ гӀодоб биччазабуларел жавабал кьолел руго. Имам Бажурияс, радияллагьу гӀангьу, хъвалеб буго: «ولو اغتاب وتاب لم يعد له ثواب الصوم». Жинца гъибатги гьабун, кӀал ккурав чияс цинги тавбу гьабуна, ва гъибаталъ хвезабураб кӀалалъул кири дуца тавбу гьабун абун тӀадбуссунарила, уже хвезабураб кири хун букӀанила гъолъул. Щайгурелъул цо-цо мазгьабазда гьевго Бажурияс хъвалеб буго, хӀатта имам АхӀмадил, радияллагьу гӀангьу, мазгьабалда, доб нилъеца бицанаха хӀадис, щуго жо бугила кӀал ккурав чиясул кири хвезабулел абун. Аварагас доба прямо абуна, щуго жо буго кӀал ккурав чиясул кӀал хвезабулел. Ну, гӀалимзабаз, нилъер мазгьабалъул гӀалимзабазги гьелда гьоркьор гъолъе магӀна кьунаха, шархӀ гьабуна гъоб хӀадисалъе гъолъ кири хвезабулел абун. Имам АхӀмадил мазгьабалда бугин хъвалеб буго Бажурияс, прямо гъолъ кӀалго хвезабулила, кири хвезабун течӀого. Гьединлъидал, хириял диналъул вацал, рачӀа нилъеца гьеб моцӀалда жанире лъугьиналде гьеб гӀамалалдасан, цинги гьанжелъизегӀан букӀарабги тавбуги гьабизе, Аллагьас нилъее кумек гьабеги, гьеб цӀакъ тӀибитӀараб унти буго. Доб аварагас хӀадисалда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бицухъе, гъой кӀиего гӀадиналъ гъибат гьабураб мехалъ гъоз къватӀибе благӀун буго хъо биги гьанги жубараб жо. Жакъа нилъер заманда щайха гъоб жо лъугьунареб? Нилъецаги гъозасаги цӀакълъидал гъибат гьабулеб бугеб. Яги аварагасул заманда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо нухалъ асхӀабзабигун цадахъ вукӀаго, цо квешаб рокьукъа махӀ багъаранила. Кисан щиб бачӀунеб, цо махӀ бачӀизе бакӀги гьечӀелъул, рихха-хочун лъугьун асхӀабзаби рихьараб мехалъ аварагас гьикъулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нужеда лъарищила сундул махӀила абун. Гьаб бугила гӀадамаз дов пуланал чагӀаз гьабураб гъибаталъул махӀ. Ай, гъодинаб къагӀидаялъ аварагасул заманда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, я гъодинси рокьукъаб махӀ загьирлъун, я гъоле гъоб нилъеца бицухъе, гъоб чӀужугӀаданалъ, гъоб кӀиего гӀаданалъ би лагӀунха цадахъ гьанги жубараб, гъодинаб жо букӀунеб букӀун буго доб мехалъ. Жакъа нилъер замана щай гъов гьечӀеб абунани, гӀалимзабаз гъолъие хъвалеб буго жаваб. Щайгурелъул нилъ гьедигӀанги жанир тӀерхьун, жанилъ къанго рукӀиналъ гъибат гьабиялъулъ. Нилъ уже гъоде ругьунлъун ккурулила, нилъеда гъоб чувствовать гьабулеб гьечӀила абун. Аллагьас кумек гьабеги. ТӀаде бачӀунеб Рамазанги Аллагьас баракатгун бачӀунеб букӀайги. Рамазанасда пайда босизе къуватги кьеги Аллагьас. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.